Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, summa alhamdulillah. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdi nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. Allahumma rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amin amin amma ba'd. Alhamdulillah, puji syukur pada Allah Subhanahu wa taala. Allah beri keizinan pada malam ini untuk duduk seketika. Mungkin ada yang setelah selesai mengaji Quran, makan malam bersama dengan keluarga, atau apa jua aktiviti-aktiviti yang dilakukan. Kita baru selesai minggu, nak menghadapan dengan Sabtu dan Ahad. Pastinya banyak perancangan-perancangan yang sedang dilakukan, banyak perancangan-perancangan yang akan dilakukan, dan mudah-mudahan semuanya dalam rahmat dan redha Allah Subhanahu wa taala. Apa khabar tuan-tuan dan puan yang berada di mana sahaja? Mudah-mudahan kita minta pada Allah Subhanahu wa taala apa jua perkara yang kita lakukan mendatangkan keuntungan di akhirat sana, dan juga mendatangkan keuntungan juga di dunia yang kekal, yang sementara ini. InsyaAllah, amin amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah, malam ini kita nak sambung bacaan kitab Jadid Hayatak kita, Perbaharuilah Hidupmu. Minggu lepas kita cuti buat seketika, rehat seketika, ada urusan-urusan yang penting untuk diselesaikan. Kita baru selesai tentang kesan buruk masa lapang. Ingat lagi 2 minggu lepas kita bahaskan tentang hadis Nabi SAW. Bila Nabi SAW menyebut tentang dua nikmat yang ramai manusia tertipu dengannya, ni'matani maghbunun fihi ma kathirun minan nas, nikmat sihah wal faragh, nikmat kesihatan dan juga nikmat waktu lapang. Nikmat kekuatan dan juga nikmat kelapangan yang ramai manusia tertipu dengannya. Akhirnya manusia melakukan banyak perkara-perkara yang tidak berfaedah, banyak melakukan perkara-perkara yang bercanggahan dengan syarak, yang akhirnya merosakkan perancangan kehidupannya, menyebabkan manusia ini malang dan rugi, menyesal di akhirat kelak. Jadi kita selesai bab tersebut. Kita dah tahu dah, bila banyaknya waktu terluang yang tidak diisi dengan sebaiknya, maka ini peluang untuk kehancuran masa seseorang tersebut. InsyaAllah malam ni kita nak lihat tajuk yang seterusnya, yang disebutkan oleh Syekh Muhammad Al-Ghazali kepada kita. Jangan kita abaikan sesuatu perkara yang kecil. Apa maksudnya? Nanti kita akan lihat. Apa disyarahkan oleh Syekh Muhammad Al-Ghazali kepada kita. Jangan kita abaikan sesuatu yang nampak kecil pada pandangan kita. Ini kita akan lihat satu persatu. Mudah-mudahan mendatangkan kebaikan, mendatangkan semangat untuk kita meneruskan kesinambungan kehidupan, menghabiskan sisa-sisa baki kehidupan ini di jalan yang diredai oleh Allah Subhanahu wa taala. Baik, jom sama-sama kita lihat apa yang disebutkan oleh Syekh Muhammad Al-Ghazali kepada kita. Rasa takut seseorang pada dosa besar akan mendorongnya untuk menjauhi. Ini mukadimah awal disebutkan kepada kita. Rasa takut seseorang pada dosa besar akan mendorong untuk menjauhinya. Rasa takut juga menyelamatkan daripada terjebak dalam rayuan-rayuan dosa besar itu. Jelas. Kata kunci pada perkataan ini adalah perasaan takut itu. Takut, ataupun kalau saya nak kaitkan dengan perkataan takwa. Tuan-tuan yang sedang mengikuti, mungkin tengah hari tadi kita mendengar pesan khatib, ittaqullah, bertakwalah kepada Allah. Salah satu penafsiran, banyak penafsiran-penafsiran takwa. Saya tertarik dengan satu penafsiran takwa yang disebutkan oleh ulama tentang sesuatu perkara yang menjauhimu daripada Allah. Jauhilah sesuatu perkara yang menjauhkan kamu daripada Allah, maka itulah takwa. Cantik penafsiran yang jauhilah sesuatu perkara yang membuatmu jauh daripada Allah Subhanahu wa taala, maka itu takwa. Apa perbuatan, apa perkataan, apa segala apa yang menyebabkan kita menjadi jauh dengan Allah Subhanahu wa taala, meretakkan hubungan kita dengan Allah Subhanahu wa taala, maka kita jauhi. Maka itulah takwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Di takwa ini juga dikaitkan dengan perasaan takut. Takut untuk kita melakukan sesuatu perbuatan yang tidak diredai, takut untuk kita buat sesuatu maksiat, takut untuk kita melakukan perkara yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka syukurilah seandainya masih lagi ada perasaan takut itu. Sebab perasaan takut sebegini didasari dengan iman sebenarnya. Bukan takut buat dosa sebab manusia. Bukan takut buat sesuatu yang maksiat ni disebabkan faktor-faktor lain. Tapi kita takut melakukan sesuatu sebab kita takut jadi manusia yang menyesal dekat akhirat kelak.
Sebab itu disebutkan kepada kita, rasa takut ini menyelamatkan manusia daripada azab api neraka Allah Subhanahu wa taala. Namun seseorang yang takut minum racun yang membawa maut kadang-kadang menganggap remeh jika racun itu dalam jumlah yang sangat sedikit. Ni tengok. Syekh Muhammad Ghazali hebatnya dalam kitab Jadid Hayatak ini membawa kepada kita banyak perumpamaan ataupun analogi-analogi yang mudah kita faham. Disebutkan kepada kita seseorang yang takut meminum racun yang membawa maut menganggap remeh jika racun itu dalam jumlah yang sedikit. Misalnya racun pada makanan tidak berbungkus atau makanan di atas piring kotor atau makanan yang tercemar tangan kotor atau semisalnya. Bakteria atau kuman pada piring atau tangan kotor sesungguhnya merupakan racun, cuma ia dalam dos yang sangat kecil. Seandainya racun-racun yang sedikit itu dihimpun dalam waktu lama, nescaya akan terkumpul racun yang besar sehingga membuatnya binasa. Orang yang meremehkan racun-racun kecil itu semakin lama semakin lemah dan akhirnya mati. Masya Allah, tabarakallah. Lihat apa yang Syekh Muhammad Ghazali sebutkan kepada kita. Perumpamaannya, kalau kita menganggap remeh perkara-perkara yang kecil, disebutkan sebagai contoh racun tadi ni, ataupun bakteria tadi. Mungkin kalau kita tuan-tuan dan puan musim Covid ni kita basuh tangan kan, kita alhamdulillah kita jadi manusia yang lebih berhati-hati, menjadi manusia yang lebih tidak mengabaikan hygiene ataupun sudut kebersihan. Kita sentiasa basuh tangan, kita bersin tutup mulut, kita basuh tangan, kita pegang sesuatu, kita basuh tangan. Kalau masih lagi mengamalkan sebegitu, alhamdulillah, ini dititik beratkan dalam agama kita. Tapi Syekh Muhammad Ghazali buat satu analogi perumpamaan. Seandainya kita biarkan, maksudnya apa yang kita pegang, kita bersin, seandainya kita biarkan, kita dah tak apalah, sikit je tu, tak jejas pun, kalau makan nasi pun tak rasa apa-apa. Tapi kalau kita biarkan, tak pernah cuci, maka ia akan memudaratkan manusia. Nampak? Walaupun kalau kita anggap, alah tak apa, sikit je tu, main kotor tak apa, sikit, tak payah basuh lah, sikit je tu, sikit. Lama kelamaan, perkara tersebut boleh membawa kebinasaan kepada seseorang manusia. Baik, kemudian kebinasaannya bagaimana? Tujuan terbesar risalah Nabi SAW adalah memerangi kesyirikan dan menghilangkan andaian-andaian tidak berasas dari dalam fikiran dan hati manusia. Ini antara tujuan terbesar risalah Nabi SAW untuk memerangi kesyirikan, untuk menghilangkan andaian-andaian ataupun sesuatu yang membuatkan hati atau fikiran yang tidak jelas. Jadi Nabi SAW nak menyampaikan sesuatu mesej, nak menyampaikan sesuatu pesanan yang jelas dan terang dalam agama. Dalam perjuangannya menegakkan Islam, Nabi SAW berjaya meruntuhkan negara berhala dan menghidupkan satu kelompok manusia yang hanya menyembah Allah Subhanahu Wa Taala. Ini jelas. Kita baca dalam kisah-kisah sirah bagaimana tugas Nabi SAW, tugas Rasul itu memanusiakan manusia. Itu istilahnya. Memanusiakan manusia. Memang dah wujud manusia waktu itu, ketika zaman Nabi SAW. Tapi dalam sifat jahiliah, bagaimana kehadiran Nabi SAW memberi nafas baru kepada manusia ketika itu. Sebab itu diistilahkan antara tugas Nabi SAW memanusiakan manusia. Kita juga, sama seperti kita nak memanusiakan anak-anak kita. Sebab itu kita memberikan pendidikan, kita memberikan tunjuk ajar, adab sopan, nak menjadikan dia manusia. Memang dia manusia, tetapi nak memberikan input kemanusiaan kepada dirinya, agar dia jadi manusia yang penyayang, agar dia jadi manusia yang penyabar, agar dia dimasukkan sifat-sifat kemanusiaan yang baik tadi ni. Baik, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Rasulullah SAW berjaya meruntuhkan negara berhala dan sebagainya. Bersamaan dengan itu, Nabi SAW juga memperingatkan manusia pada pelbagai perkara yang dipergunakan oleh syaitan untuk menggoda manusia agar terjerumus ke dalam jurang syirik. Nabi SAW juga ingatkan, hati-hati wahai manusia, syaitan ada taktikalnya. Syaitan ada taktik-taktiknya. Berdasarkan apa? Dalam hadis riwayat At-Tabrani disebutkan, sesungguhnya syaitan berputus asa untuk menjadi Tuhan yang disembah di bumi Arab. Tetapi ia akan tetap berusaha menggoda kalian dengan perbuatan nista dan hina, iaitu perbuatan yang dapat membinasakan kalian pada hari kiamat kelak. Ini kadang-kadang saya sebut kepada tuan-tuan sifat bagaimana istiqamahnya syaitan ni. Tidak pernah gagal untuk terus menghasut, membisik, merayu supaya kita menurutinya. Yang kadang-kadang saya, tuan-tuan dan puan, kita terikut-ikut rentak syaitan. Walaupun kita tahu hakikat sebenar perkara tersebut, walaupun kecil, ingat tajuk kita ni, supaya kita tidak terjerumus ni, walaupun kecil. Kadang-kadang pandangan kita, pendengaran kita, percakapan kita, perbuatan kita sekalipun, bila dihasut, timbul kemalasan. Bukan tinggalkan solat, bukan.
meremeh-remehkan, melewat-lewatkan, melambat-lambatkan. Ni bukan isu-isu nak khusyuk lagi. Tapi kalau kita dah sentiasa mendirikan solat, tapi syaitan bisikkan supaya kita lambatkan solat. Kita masih lagi lalai leka dengan handphonenya, masih lalai leka dengan perkara-perkara yang tidak berfaedah. Lihat bagaimana syaitan menggagalkan usaha kita untuk mendekatkan dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Dalam contoh lain, dalam peristiwa Haji Wada, ketika menetapkan prinsip-prinsip dasar akhlak yang sempurna, Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Wahai manusia, sesungguhnya syaitan berputus asa untuk menjadi Tuhan yang disembah di negeri kalian ini. Tapi ia akan tetap menggoda kalian dengan selain itu. Dia akan menggoda kalian dengan perbuatan-perbuatan hina. Maka berhati-hatilah dalam urusan agama kalian." Nabi dah ingatkan kepada kita, antara syaitan, tugas-tugas syaitan adalah menghasut dan menghasut. Apa prinsip kita? Apa yang perlu kita lakukan? Berlindung dengan syaitan, berlindung kepada Allah Subhanahu Wa Taala daripada hasutan-hasutan syaitan. Sebab tu kita diajar untuk berta'awuz sebelum kita mengaji, sebelum kita memulakan kehidupan. Kita a'udzubillahi minasyaitanirrajim. Syaitan bisikkan kepada kita untuk kita jadi manusia yang riak. Syaitan bisikkan kepada kita untuk kita jadi manusia yang seolah-olah baik hanya di hadapan manusia. Akhirnya tidak mahu bertaubat kepada Allah, selesa dengan dosa yang lakukan. Ni sebab tu dia berkaitan dengan kebinasaan perkara yang kecil. Hati-hati. Tokoh barat mengatakan, Dale Carnegie mengatakan, kita biasanya menghadapi tragedi dengan keberanian dan kesabaran yang mengagumkan. Lalu kita biarkan hal-hal kecil mengalahkan kita. Allahu Akbar. Contohnya apa? Dalam catatan Samuel Beast tentang Sir Harry Fan yang akan dihukum bunuh dengan cara dipenggal. Disebutkan pada waktu itu Harry bukan mahu memohon maaf atau meminta belas kasihan, tapi meminta agar algojo agar tidak menebaskan pedang pada bekas luka yang ada pada lehernya. Allah. Lihat. Contoh yang lain adalah tulisan Admiral Byrd tentang malam-malam gelap dan dingin yang dilalui di Kutub Selatan. Byrd menuturkan bahawa krunya lebih sibuk menguruskan hal-hal yang kecil berbanding bahaya besar yang mungkin menimpa mereka. Padahal pada saat itu mereka hidup di suhu yang sangat ekstrim. Dalam satu kisah disebutkan, kru saya saling berselisih ketika salah seorang daripada mereka melampaui bahagian tempat tidur kru yang lain dan meminta diluaskan bahagiannya sebanyak beberapa inci untuk dirinya. Ada juga kru yang tidak suka malam di depan temannya kerana sudah terbiasa mengunyah makanan sebanyak 28 kali sebelum ditelan. Saya tidak terkejut apabila hal-hal kecil seperti ini dapat menundukkan akal orang yang paling berani sekalipun. Lihat tuan-tuan, ini antara contohnya lah. Banyak perkara besar dalam kehidupan, tetapi andai tidak menguruskan yang kecil, kebinasaan yang besar akan berlaku. Bila manusia mengabaikan aspek-aspek yang kecil, maka banyak isu-isu besar akan berlaku dalam kehidupan. Dale Carnegie juga bercerita tentang sebuah pohon besar yang sudah tumbuh sejak 400 tahun lalu. Selama kurun tersebut, pohon ini telah disambar petir sebanyak 14 kali dan dihentam badai selama 4 abad berturut-turut. Tapi ia tetap kukuh berdiri tegak di tempatnya. Namun akhirnya sekumpulan semut dan serangga merosakkannya hingga pohon itu tumbang. Semut yang dah berlaku, dah pohon yang begitu kukuh, tidak goyah, tetapi tidak, bila dihentak dengan petir, badai, tapi diruntuhkan oleh siapa? Diruntuhkan hanya dengan gigitan-gigitan semut. Lihat, bila perkara-perkara yang kecil ini tidak diperhatikan, seolah-olah kita menganggap remeh perkara-perkara yang kecil ni. Hati-hati, takut-takut yang kecil dapat membinasakan kita. Bukankah kita seperti pohon besar ini? Kata Syekh Muhammad Ghazali, bukankah kita seperti pohon besar ini? Bukankah kita sudah selalu berjaya menyingkirkan pelbagai masalah dalam hidup, tetapi setelah itu kita membiarkan hal-hal kecil menghancurkan hidup kita. Bila ujian besar datang kepada kita, kita boleh, tak ada masalah, kita kuat, kita bergantung dengan Allah Subhanahu Wa Taala, kita tak mensyirikkan Allah. Tapi lihat tuan-tuan, ada ujian-ujian yang kecil, kadang-kadang kita anggap remeh saja. Apa ujian-ujian kecil dalam kehidupan kita? Ataupun boleh kata dosa-dosa kecil, dosa-dosa ringan ini, yang kadang-kadang kita tidak melihatnya sebagai satu perkara yang serius, tetapi sebenarnya bila kita menganggap remeh perkara-perkara sebegini, yang remeh ini dapat membuatkan kita terjerumus kepada perkara yang besar. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Sebab itu Syekh Muhammad Ghazali sebutkan kepada kita,
hati-hati dengan dosa yang kecil. Contoh-contoh yang dikemukakan tadi bersumberkan realiti kehidupan masa kini. Sebenarnya sama seperti perumpamaan yang dikemukakan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam yang bersumberkan lingkungan kehidupan masyarakat Arab zaman itu. Dalam satu hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam menyebut, jauhilah dosa-dosa kecil kerana ia akan berkumpul pada diri seseorang hingga membinasakannya. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Jom sama-sama kita renung malam ni. Apa dosa kecil yang menjadi kebiasaan diri kita? Mungkin lidah kita, mungkin mata kita, mungkin anggota kita, tubuh badan kita, perbuatan kita, menganggap remeh, memandang manusia lain hina, tidak menghormati manusia lain, kadang-kadang berkaitan dengan adab sopan kita tidak pentingkan. Akhirnya perkara ini seolah-olah kita tidak akan mendapat markah penuh pada akhirnya. Yang kita khawatiri, kita akhirnya meremeh-remehkan ini. Akhirnya kita mula satu persatu dosa besar pun kita mula tidak mengambil sebagai satu perkara yang baik. Baginda Nabi SAW kemudian bersabda lagi, perumpamaan dosa kecil ialah seperti suatu kaum yang turun ke satu lembah. Lalu pemimpin mereka meminta agar setiap orang membawa sebatang ranting kayu. Semua orang datang membawa ranting kayu sehingga terkumpul menjadi longgokan yang besar. Mereka lalu menyalakannya dengan api dan memasaknya semua makanan yang diletakkan di atasnya. Sa'ad ibn Junadah radhiyallahu anhu bercerita, selesai perang Hunain, kami melewati sebuah tanah kosong. Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, siapa pun yang menemukan sesuatu, tulang ataupun gigi, ambil dan bawalah kemari. Dalam beberapa ketika kami berhasil membuat longgokan besar dari apa yang kami temukan. Setelah itu Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, lihatlah longgokan ini. Seperti inilah dosa-dosa terkumpul pada diri salah seorang antara kalian. Sama seperti apa yang kalian kumpulkan ini, maka hendaklah seseorang bertakwa kepada Allah, tidak melakukan dosa kecil atau besar, kerana itu semua akan diperhitungkan. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Bukankah ini juga terkait dengan pesanan Al-Imam Al-Ghazali kepada kita? Kita boleh kumpul apa yang kita suka dalam kehidupan kita ini, tapi ingat, suatu masa nanti semuanya akan diperhitungkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Nabi buat perumpamaan, ambil gigi, ambil ranting. Bila dah ramai-ramai cuba kumpulkan, bukankah dia besar? Dan Nabi buat perumpamaan, beginilah seandainya kita meremehkan dosa kecil yang kita kata tak apa, tapi saat menghadap Allah Subhanahu Wa Taala, bila berada di hadapan Qadir Rabbul Jalil, maka kita akan jadi manusia yang sangat menyesal di hadapan Allah Subhanahu Wa Taala. Kemudian Syekh Muhammad Ghazali sebut kepada kita, menilai orang lain kerana hal kecil. Jangan jadi sampai begini, jadi menilai orang lain kerana hal kecil. Orang-orang bijak daripada pengalaman yang telah mereka saksikan mengetahui bahawa ada sesuatu pada diri seseorang yang tanpa disedari diperhitungkan dan dinilai oleh orang lain. Kadang-kadang penilaian itu menghasilkan pandangan negatif. Dalam sebuah syair menyebutkan, sesungguhnya daripada persoalan-persoalan kecil itu muncul persoalan besar. Orang cerdik pandai mesti memerhati dan memperhitungkan perbuatan-perbuatan yang dilakukan. Boleh jadi hal kecil yang tidak diperhitungkan bakal membawa keburukan yang menghancurkan. Selain dapat menimbulkan bahaya bagi kehidupan seseorang, hal-hal kecil yang diabaikan dapat menutupi kebaikan yang dilakukan. Jadi kalau kita dalam penilaian manusia sekalipun, Syekh Muhammad Ghazali sebutkan, jangan kita abaikan yang kecil. Mungkin yang kecil itu kadang-kadang membawa kepada kehancuran. Sayangnya, pada sisi lain, sebahagian orang yang menjadikan kesalahan yang dilakukan seseorang sebagai kayu ukur kepribadiannya. Mereka menutup mata atau berpura-pura buta terhadap sisi kebaikan dan kemuliaan yang dimilikinya. Penilaian yang didasarkan atas hal-hal remeh yang tidak bermakna dan mengabaikan kebaikan merupakan penilaian yang keliru dan tidak adil. Penilaian seperti ini tidak akan membuat pelakunya mencapai kepuasan dan ketenangan. Menilai pada manusia, sekecil-kecil perbuatan yang buruk juga perlu dinilai, sekecil-kecil perbuatan baik juga perlu dilihat. Supaya dapat menilai keseimbangan manusia itu dapat dinilai dan dibuat keputusan secara baik. Kadang-kadang manusia tidak memandang hal-hal yang kecil kebaikan. Akhirnya nampak kepada keburukan. Kadang-kadang manusia mengabaikan yang buruk tapi melihat yang baik. Jadi perlu diseimbangkan supaya akhirnya mendapat keputusan yang baik dalam melakukan keputusan. Baik. Allah Subhanahu Wa Taala memaklumi hal-hal kecil dan mengampuni kesalahan setiap hamba yang menginginkan kesempurnaan dan mengerjakan perbuatan baik semampunya. Allah Subhanahu Wa Taala berfirman dalam surah An-Nisa ayat 31. Jika kamu menjauhi dosa-dosa besar di antara dosa-dosa yang dilarang, nescaya kami hapus dosa-dosamu yang kecil dan kami masukkan kamu ke tempat yang mulia. Allahumma salli ala Muhammad.
Ini ganjaran bagi Allah Subhanahu Wa Taala. Bila kita jadi manusia yang takut untuk melakukan dosa besar, bila kita jaga hati kita, diri kita daripada untuk melakukan perkara-perkara yang besar, dosa-dosa besar, Allah hapuskan dosa-dosa kecil kita. Allahu Akbar. Seolah-olah ini satu keberuntungan bagi manusia yang melihat ataupun yang bertaubat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Allah Subhanahu Wa Taala senantiasa mengasihi dan berbuat baik kepada manusia. Dia ampunkan kekeliruan dan kesalahan kecil yang mereka lakukan jika mereka meminta keampunan. Ini yang menyebut, kalau kita abaikan perkara tersebut, inilah yang menjadi satu kesilapan dalam diri kita. Menganggap remeh yang kecil, hanya memandang yang besar saja. Sedangkan yang kecil juga perlukan keampunan, perlu kita minta keampunan kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Kerana itu, sudah seharusnya manusia pun terinspirasi dan mencontohi sifat Allah itu dan memaafkan orang lain yang berbuat salah kepadanya. Mereka seharusnya mengikuti kemurahan dan kemuliaan Allah Subhanahu Wa Taala yang selalu memaafkan hamba-hambanya. Berkaitan dengan ini, seorang penyair bertutur, jika engkau mencela sahabatmu dalam segala hal, nescaya kau tidak akan menemukan sahabat tanpa kau cela. Hiduplah sendiri atau jalin silaturahim dengan saudaramu. Siapa pun akan berbuat salah dan selalu dekat pada salah. Siapakah yang baik semua perilaku dan ucapannya? Cukuplah kemuliaan seseorang bila dia tahu keburukannya. Tengok ayat terakhir, tuan-tuan. Cukuplah kemuliaan seseorang bila dia tahu keburukannya. Cukuplah kemuliaan seseorang bila dia tahu keburukannya. Maka seolah-olah bagi manusia itu tidak pernah sempurna dalam kehidupan. Sebab itu Syekh Muhammad Al-Ghazali pesan kepada kita, Allah Subhanahu Wa Taala mempunyai sifat pengampun, pemaaf. Maka bagi manusia juga perlu memaafkan manusia-manusia yang lain. Prinsip yang diterletakkan dalam diri kita, wal kadhimina wal afina 'anil nas, dalam Quran sebut wal afina 'anil nas, jadi manusia yang memberikan kemaafan kepada manusia lain. Prinsip ini harus diterapkan dan diaplikasikan dalam kehidupan sehari-hari, baik di persekitaran, pekerjaan, di rumah maupun interaksi sosial sesama manusia. Hubungan dengan rakan sekerja di pejabat akan berjalan dengan baik jika kita berupaya saling memaafkan dan memahami. Sama halnya hubungan antara anggota keluarga dan berjalan buah harmoni dengan penuh kasih sayang jika semua anggota keluarga bersikap santun dan saling memaafkan. Jika seorang suami hendak naik marah kepada isterinya melakukan kesalahan, dia pun harus menahan diri dan menyedari bahawa isteri pun memiliki kebaikan. Lihat yang saya sebut tadi. Seolah-olah timbangan, keseimbangan bagi manusia itu. Melihat yang kecil kebaikan, ada juga melihat keburukan, dipandang seolah-olah dalam pandangan yang baik. Tidak mengabaikan kebaikan, tidak juga mengabaikan keburukan untuk memberikan kemaafan. Bila yang kecil meminta kemaafan, dengan menilai yang kecil juga penuh dengan kebaikan, supaya dapat sama-sama harmoni dalam keluarga, harmoni dalam masyarakat. Baik. Kita pergi sikit lagi, tuan-tuan, yang dirahmati oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Apa keutamaan mengingati kebaikan? Tadi kita lihat dah, jangan kita abaikan dosa-dosa kecil. Jadi apa keutamaan nak ingat kebaikan ni? Mengingat kebaikan dan keutamaan, pasangan mesti didahulukan daripada mengingatkan keburukan dan kesalahannya. Dengan cara itu akan terwujud keluarga yang penuh cinta. Jika salah satu daripada keduanya berasa sedih kerana perbuatan yang lain, sikap memaafkan akan menjadi ubat memberi ketenangan. Allahumma salli ala Muhammad. Sebenarnya dalam agama kita dah banyak menyebut tentang sikap memberikan kemaafan. Ini untuk saya juga, tuan-tuan dan puan-puan rahmati Allah Subhanahu Wa Taala. Sifat nak memberikan kemaafan. Bagaimana nak memberikan kemaafan? Kan seolah-olah dikatakan forgive yes, forget not. Kan istilahnya begitu. Nak memberikan kemaafan, belajar memaafkan manusia lain. Belajar untuk jadi manusia yang reda, melupakan kesalahan. Sebab nak melihat kepada kebaikan-kebaikan yang dilakukan. Sebab itu disebutkan kepada kita, sikap memaafkan akan menjadi ubat yang memberi ketenangan. Allahumma salli ala Muhammad. Nabi SAW bersabda dalam hadis riwayat Muslim, janganlah seorang mukmin lelaki, yakni suami, membenci mukmin perempuan, yakni isteri. Jika dia tidak mampu menyukai salah satu tabiatnya, dia berupaya menyukai tabiatnya yang lain. Maka lihat, ini keseimbangan dalam manusia. Pastinya setiap daripada kita ada kelebihan dan ada kekurangan. Pasangan suami isteri yang perkahwinan ini melibatkan saling melengkapi. Bukannya penuh dengan kesempurnaan dan saling melengkapi. Isteri ada kelebihan, ada kekurangan. Suami ada kelebihan, ada kekurangan pastinya.
Jadi si isteri menampung kekurangan si suami menampung kekurangan si isteri. Perjalanan kehidupan begitulah. Si suami tidak selalunya sempurna, si isteri juga tidak selalunya sempurna. Maka perjalanan kekeluargaan yang saling menampung, saling melihat kekurangan dan kebaikan akan mendatangkan keharmonian dalam rumah tangga. Pada saat ini, banyak pasangan suami isteri yang berpisah dan kehidupan rumah tangga mereka berantakan disebabkan oleh hal-hal yang kecil. Tengok tadi. Bila manusia tidak memerhatikan kebaikan, hanya memandang keburukan, akhirnya banyak perceraian, berantakan. Walaupun hal-hal yang kecil, tuan-tuan boleh bacalah dalam surat khabar, dalam laporan oleh Jabatan Agama dan sebagainya. Bercerai disebabkan ubat gigi, bercerai disebabkan pakaian, kaedah membasuh. Walaupun kita kata, takkanlah perkara yang kecil, tapi yang kecil ini sebenarnya yang boleh membawakan kepada perentakan. Disebabkan oleh apa? Tidak memandang kebaikan-kebaikan yang ada dalam kehidupan suami isteri. Baik. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Banyak pula hubungan persahabatan, hubungan bisnes dan hubungan kekeluargaan retak kerana masing-masing lebih banyak mengingat dan memikirkan kesalahan pihak lain. Mereka kerap mengabai dan melupakan kebaikan atau keistimewaan yang dimiliki. Terlampau banyak sangat tengok kesalahan, kelemahan, akhirnya mengabaikan kebaikan, menyebabkan banyak berantakan yang berlaku. Disebabkan seseorang melakukan kesalahan kecil, dia menutup semua kebaikan yang pernah dilakukan. Ini Carnegie menjelaskan akibat buruk daripada sikap terlalu melihat hal-hal yang kecil. Persoalan-persoalan kecil dalam kehidupan rumah tangga dapat merampas akal sihat suami isteri dan melahirkan separuh penyakit hati yang ada dalam dunia. Lihat, bila terlampau melihat keburukan, langsung tak nak pandang kebaikan, akhirnya tidak akan ada harmoni dalam kehidupan. Kesimpulan ini dikuatkan oleh Joseph Sabat, seorang hakim di Pengadilan Chicago yang telah menangani lebih daripada 40,000 kes perceraian. Ia berkata, anda akan mendapati bahawa persoalan kecil dan remeh selalu menjadi dalang utama di sebalik terjadinya konflik suami isteri. Baik, ini tajuk yang terakhir tuan-tuan, barah menjadi jenayah. Dalam kes ini tadi ni, bila dah mengabaikan yang kecil-kecil tadi ni, seorang anggota parlimen di New York menyebut separuh daripada kes kesalahan jenayah disebabkan oleh soal-soal kecil seperti pertengkaran ahli keluarga, penghinaan kata-kata kasar atau isyarat yang menyinggung. Tuan-tuan, kita dalam agama kita diberikan, dalam Islam sendiri, supaya tidak memberikan penderaan emosi kepada pasangan. Saya sebut ini sama ada isteri kepada suami ataupun suami kepada isteri. Ini kadang-kadang kita pandang remeh, tapi yang remeh ni sebenarnya akhirnya menyebabkan kesakitan dalaman. Suami panggil isteri dengan panggilan yang isteri tidak suka. Tapi si suami anggap ia remeh, ia kecil. Panggil suami dengan panggil isterinya dengan panggilan-panggilan yang tidak baik. Penghinaan yang remeh. Tapi si suami anggap benda tu remeh, tapi menghina yang akhirnya melukakan. Ini disebut penderaan emosi lebih hebat daripada penderaan fizikal. Fizikal tidak nampak didera, tapi dalamannya terasa dihina, terasa kan, bila makan dikomplain, tidak pernah memuji kerajinan si isteri, tidak pernah memuji, ada sudut-sudut lain. Akhirnya menyebabkan si suami rasa tidak ada apa-apa, tapi sebenarnya tersimpan ataupun berparut dan berlukanya dalaman bagi pasangan masing-masing. Kemudian disebutkan kepada kita, persoalan kecil itulah yang menyebabkan terjadinya, hatta terjadinya pembunuhan, terjadinya kesalahan-kesalahan jenayah yang lain disebabkan oleh apa? Tidak tahan, stres, depression dan sebagainya. Pernyataan yang menjelaskan penyebab timbulnya pelbagai aktiviti jenayah ini mungkin boleh digunakan untuk menggambarkan secara umum fenomena serupa di kota-kota dan tempat tinggal kita. Hakikatnya, pandangan yang salah, fanatik terhadap sesuatu, sikap terburu-buru, mentafsir penghinaan mesti dibalas dengan darah, serta andaian-andaian lain yang menyebabkan membesar-besarkan persoalan remeh telah menjadi penyebab utama pelbagai kes jenayah. Akhirnya apa? Apa solusi nak mengatasi persoalan itu? Jawapannya adalah menjernihkan kaca pemikiran sehingga dapat menampilkan gambaran objektif daripada pelbagai peristiwa yang terjadi dalam kehidupan sehari-hari. Jika fikiran kita bersih daripada pelbagai prasangka, ini sangkaan, pelbagai sangkaan, nescaya fikiran kita akan memantulkan gambaran yang tidak dirosakkan. Jadi langkah berikutnya adalah menilai pelbagai gambaran pemikiran itu secara cermat, tepat dan objektif. Sebab tu saya ulang tadi sekali lagi,
Melihat gambaran sebagai keseimbangan. Ada kebaikan, ada keburukan. Ada kebaikan yang perlu dihargai, ada keburukan yang sekecil-kecil yang perlu diperbaiki juga. Kebaikan yang perlu dihargai, perkara kecil yang perlu diperbaiki. Akhirnya mewujudkan keharmonian. Yang kecil keburukan perlu diperbaiki agar tidak merosakkan bila dikumpul dipandang remeh, agar tidak merosakkan. Kebaikan yang kecil yang tidak dipandang ini juga perlu dihargai agar akhirnya menjadi kebaikan bertambah dan bertambah. Dengan prinsip seperti ini, sebahagian besar penderitaan yang dikhawatiri menimpa dan kekeliruan yang ditakuti terjadi akan berulang, lalu akhirnya hilang sama sekali. Akhirnya tuan-tuan, apa rumusan yang kita nak ambil daripada jangan abaikan sesuatu yang kecil ini? Yang pertama, kita biasa menghadapi tragedi kehidupan dengan keberanian dan kesabaran yang mengagumkan. Lalu kita biarkan hal-hal kecil mengalahkan kita. Jangan begitu. Kalau isu-isu yang besar kita dapat kental, dapat kuat, dapat jadi manusia yang hebat, tabah. Hal-hal yang kecil jangan cepat melatah. Uruskan dengan baik. Uruskan dengan baik supaya yang kecil tadi apabila tidak diremehkan, kita dapat mengendalikan perkara yang besar. Yang kedua, orang cerdik mesti memerhati dan memperhitungkan perbuatan yang dilakukan. Boleh jadi hal kecil yang tidak diperhitungkan membawa keburukan yang menghancurkan. Ketiga, dalam masa yang sama, kesalahan kecil yang dilakukan seseorang tidak boleh dijadikan sebagai kayu ukur kepribadian. Saya sebut tadi ni yang Syekh Muhammad Ghazali kaitkan dengan isu-isu kekeluargaan. Ia bukan kayu ukur untuk menghukum seseorang manusia. Hal yang kecil keburukan, hal yang besar kebaikan. Tidak boleh jadi kayu ukur kepribadian. Sehingga kita tutup mata ataupun berpura-pura buta terhadap kebaikan dan kemuliaan yang dimiliki oleh orang lain. Penilaian yang didasarkan atas hal-hal remeh dan mengabaikan kebaikan merupakan penilaian yang keliru, yang tidak adil. Banyak hubungan dalam kehidupan rumah tangga, bisnes, persahabatan dan kekeluargaan retak kerana masing-masing lebih banyak mengingat dan memikirkan kesalahan pihak lain dan melupakan kebaikan dan keistimewaan. Akhir sekali tuan-tuan, mengingatkan kebaikan mesti didahulukan daripada mengingati keburukan dan kesalahannya. Ingat kebaikan banyak, insya-Allah akan menutupi ataupun cuba memperbaiki urusan-urusan yang kecil yang akhirnya mewujudkan kekuatan dalam diri kita untuk menjadi manusia yang hebat, yang memperbaiki diri kita. Jangan kita anggap remeh perkara-perkara kecil dalam kehidupan kita. Disebutkan juga tadi ni, seandainya perkara-perkara kecil itu melibatkan dosa-dosa, jangan abaikan dosa-dosa kecil dalam kehidupan kita. Dosa-dosa kecil berkaitan dengan mulut, dosa-dosa kecil berkaitan dengan telinga, dosa-dosa kecil yang berkaitan dengan tangan. Mungkin kita suka komen perkara-perkara yang tidak baik, suka sebarkan perkara-perkara yang tidak baik, suka melihat perkara-perkara yang tidak baik. Lazimi dalam diri kita untuk jadi manusia yang bertaubat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Mudah-mudahan dengan sentiasa melazimi taubat, melazimi untuk kita kembali kepada Allah Subhanahu Wa Taala, akhirnya menjadikan kita manusia yang baik, yang bertakwa kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Saya kira sekadar itu dahulu pada malam ini. InsyaAllah ada kelapangan waktu, panjang umur, ada kesempatan, kita akan melihat tajuk yang seterusnya berkaitan dengan ketetapan dan ketentuan Tuhan. Lihat apa yang nak dikongsikan, nak disebutkan kepada kita tentang ketetapan dan ketentuan Tuhan ni. Bagaimana untuk kita mengendalikan kehidupan kita dalam ketetapan dan ketentuan. Bagaimana untuk kita berhadapan dengan ketetapan Allah. Sebab ada yang menyebut tentang kebetulan, ada yang menyebut tentang perancangan Allah Subhanahu Wa Taala. Pastinya perancangan Allah itu adalah perancangan yang terbaik untuk kita. Sekadar itu dahulu pada malam ini. Terima kasih atas perhatian semua. Mohon maaf atas kekhilafan bicara. Mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala mengangkat amal kita sebagai amal soleh, memberikan kekuatan, kesempatan kepada kita untuk terus melakukan amal soleh, untuk menambahkan taubat dalam kehidupan kita dan balik kepada Allah Subhanahu Wa Taala nanti dalam keadaan beriman dan bertakwa kepadanya. Aqulu qauli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.